Jotono Sanja Kaham, ang Tibrasa Sengkrak Motani, Secretary, P.K. Debarma, Barot Hakotorni, Nai Matango, ang Samung Klaitongo, Ozarawa, Chini Tribrahani, Kubangma incident no Sung Nuka, Tai Nukmani Yagola, Chini Bukawat, Jotani Bukawat Dukunang Mahanyo, Angbo, Sini Tibrasa Sengkrang Motani Sini Motani Jotani Ungui Sengbo Dukonang Lajakno Tai Tamni Hingke Seng Nuka Sini Tibrasa Rok Je Bororok Sini Bubagrano Hanok Pinok Klainai Je Bororok Sini Kaisia Political Ni Banner Ni Tolawot Hangui Sini Bubagrano Hamia Klainai Borok No Seng Husiar Klainai Musungo Tai Obhai Kawamo Je Wansu Witong Nairok Sini Bubagrano Hamia Klayi borok ni political ni je tomung no kusugoti saitlang na ni musung jak tong nairok no ang jeng sini sengkrak motani engai jeng khusiar khlanya musungo norok abo haita angdi please dofano tisana ne bagi samung khlanya ni chesta khlaidi dofano suglungnani dofani thinang no hamia khlanya ni aboni aboni ungui norok samung khlanya ni ta thangdi je tini o Bubagrano je lathiri nai je khukti musunai abo sudu bubagrano lathiri maklaya seng joto tibrasana no lathiri maklayo seng joto tibrasana no bahake nang seleng maklayu nona aboni bagi seng koinai nang hatai dofano nang sinia hangke ba nang nini nijini polisenyo nang sininani ria hangke nang obahake taklaidi taikaise seng ora masana seng ora satai klayo Sini buku patal kenya zomatia, sini takuk rebuti mohon Tripura, sini hanya hai takuk rampodo zomatia, engkai brokai, kebang ma je neta ni je seng bai chong itu hazak nai, norok no seng kaisa mutu klai rena musungo, norok tibra sabosong ni ngai norok arwo sini but bai norok arwo azubikya, sini but bai Ara asugui mani yagulo sini tibra sanono norok hamya khlai hamya saya khlai kok sai jongkha tai tibra sane hamkrai khlainya ni bagai je jagan norno rohorka ajaga tibra sane hamya kaham aboto seng nuguin to khada khai khlaiya hangkai norok sinani dorkar je seng khoroksa tibra sane representative ngai orwo seng parlamento eba bidan sabha seng phaikya ar jotono sanja kaham ang tibra sa sengkrak motani Secretary P.K. Debarma Barot Hakotorni Nai Matango ang Samung Klaitongo Ozarawa Chini Tribrahani Kubangma incident no Seng Nuka Tai Nukmani Yagola Chini Bukawat Jotani Bukawat Dukunang Mahanyo Angbo Chini Tibrasa Sengkrang Motani Chini Motani Jotani Ungui Sengbo Dukunang Lajakno Tai tamni hingke seng nuka sini tibrasa rok je bororok sini bubagrano hanok pinok klainai je bororok sini kaisia political ni banner ni tolawot hangui sini bubagrano hamia klainai borok no seng husiar klainai ne musungo tai obhai kwangmo je wansu witong nairok sini bubagrano hamia klai borok ni political ni je tomung no kusugoti saitlang na ni musung jak tong nairok no ang jeng sini sengkrak motani engai jeng husiar khlanya musungo norok abo haita angdi please dofano tisana ne bagi samung khlanya ni chesta khlaidi dofano suglungnani dofani thinang no hamya khlanya ni aboni ungui norok samung khlanya ni ta thangdi je tini o bubagrano je lathiri nai je khukti musunai abo sudu bubagrano lathiri maklaya seng joto tibrasana no lathiri maklayo seng joto tibrasana no bahake nang seleng maklayu nona aboni bagi seng koinai nang hatai dofano nang sinia hangke ba nang nini nijini polisenyo nang sininani ria hangke nang obahake taklaidi taikaise seng ora masana seng ora satai klayo Sini buku patal kenya zomatia, sini takuk rebuti mohon Tripura, sini hanya hai takuk rampodo zomatia, engkai brokai kebang ma je
neta hनै je जों bai chongi ro jaknai norok no जों kaisa muitu khlai rena musungo norok tibra sa bosong ni ngai norok arwo chini but bai norok aro achugui kha chini but bai aro achugui mani yagulo chini tibra sanono norok hamya khlai hamya saya khlai kok sai tongkha tai tibra sane hamkrai khlainani bagui je jagan norno rohorka a jaga tibra sane hamya kaham aboto जों नुगैन दं खादा खाय खलाया ओंखाय नरक सिनानि दरकार जे जों खरकसा टिप्रासानि रिप्रेजेन्टेटिभ ngै अरबो जों पार्लियामेन्ट एबा विधान सभायाव जों फायया आरो जतननो सानजा गाहाम आं